Institut Seni Indonesia ISI Denpasar nglaksanayang latihan pamentasan sane kanggen nagingin puncak peringatan HUT Bali TV sane kaping 17 ring panggung terbuka Ardha Candra Art Center Denpasar. Silih tunggil daging hiburan makolaborasi sareng Ketua Tim Penggerak PKK Provinsi Bali, Nyonya Putri Swastini Koster. ISI Denpasar pinaka silih tunggil sekolah sane sampun ngembasin panyiuan seniman ring Bali, malarapan antuk acara hiburan rakyat hari ulang tahun sane kaping 17 Bali TV. ISI Denpasar sampun nyiagayang kalih garapan khusus manutin tema hari ulang tahun Bali TV warsa mangkin, saha manut ring visi miwah misi Pemprov Bali, nangun Sat Kerthi Loka Bali menuju era baru. Garapan sane pacang kapentasang kasarengin kirang langkung 100 mahasiswa saking makasami jurusan minakadi jurusan karawitan, tabuh, tari miwah sane tiosan. Rektor ISI Denpasar I Gede Arya Sugiarta maosang, dane banget pisan nyokong taler ngapresiasi indik pamargin sane jagi kalaksanayang. Jadi dalam kegiatan ini kita ada dua. Yang pertama semacam opening, jadi mendahului ketika Pak Gubernur akan berpidato singkat dan sekaligus juga menandatangani prasasti hari ulang tahun Bali TV itu. Jadi kita adakan semacam tarian yang menggambarkan Sat Kerthi Loka Bali. Jadi ada enam unsur yang dibangun oleh pemerintah Provinsi Bali itu dan tentunya juga didukung oleh Bali TV ya. Bagaimana Danu Kerthi, bagaimana Atma Kerthi, Jagat Kerthi, Wana Kerthi, Segara Kerthi, dan lain sebagainya itu kita jadikan satu semacam garapan swarming gitu ya, pergumulan yang masing-masing ada maknanya. Nah, itu garapan awal. Kemudian setelah itu kan Pak Gubernur masuk, ada statement singkat, kemudian ada juga penandatanganan prasasti. Nah, setelah itu lanjut dengan pembacaan puisi. Pembacaan puisi oleh Ibu Putri Swastini Koster. Puisinya itu menggambarkan bagaimana Durga itu ya, Dewi Durga itu sebenarnya bukan dewi perusak, akan tetapi dewi yang mengasihi begitu. Dalam puisi itu digambarkan seperti itu. Jadi itu kita iringi juga dengan gamelan, dengan gamelan Bali, kemudian disertai juga dengan penari latar. Jadi penari-penari latar sehingga nanti itu memang benar-benar menjadi sebuah pembacaan puisi, bukan hanya membaca puisi tapi pertunjukan, sebuah pertunjukan yang kolaboratif antara pembacaan puisi, gamelan dan juga tari. Art Director Kadek Swartaya maosang, parindikan ring acara puniki sampun wenten kalih sane ngamolihang inspirasi saking visi miwah misi Gubernur Bali Wayan Koster sane mamudra nangun Sat Kerthi Loka Bali. Jadi karena ini berupa seni pertunjukan, tentu kita mencoba memadukan beberapa unsur seni niki. Jadi ada karawitan, gamelan, ada tari, dan juga ada narasi di sini dalam bahasa Indonesia. Air suci dari ketujuh sendang dan kembang tujuh rupa dari ketujuh rasa tuba. Saputra, Bali TV.